tahun dulu guys. Ini jalannya tuh ada mobil ada. Aduh. Oke, Pan mau kemana tuh Pan? Pan mau kemana Pan? itu belum. Lalu? Tuh jam berapa Evan? Tuh pakai apa jam berapa sih? Paling ah. Iya. Wah. Deh. Nah. Kamera. Tinggi dorong sama si kau mau lewat. Makasih ya. Tabrak. Awas. Ya. Mungkin terus. Aduh. Motor. Awas coba main-main sumpah. Mundur. Maju. Bisa lah Pan. Berangkat. Gratis lah. Dari sini kanan. Aduh. Ini mobilnya mana?
ada mobil ini. Sambil kita lihat basuri di sini. Ini tempat ini Pak, tempat apa sih? Mau naik bis panda. Buset. Mau tetap kuat gendong cucu? Minum Entrasol.